Ja kõige viimane küsimus. Mis asi on kromaatiko ja kus ta asub? Kromaatiko. Kromaatiko, seda ma küll ei tea. Mis on Tallinna linnas mingisugune? Tallinna linnas. Ei mõista küll öelda kromaatiko. Nüüd kukkus härra Maasing mängust välja. Aga pole hullu. Vahetame aga kohta ja otsime joinnakalt vastust meie viimasele küsimusele. Kes või mis on kromaatiko ning kus ta Tallinnas elada või asuda võiks? Ma isegi ei tea, mis see on. Pole kuulnud kunagi? Tõesti pole kuulnud. Tallinn on kultuuri pealinn ja see avati veidike ka seoses sellega, et ta on natukene nagu ka muusikaga seotud. Väga hea võimalus oleks praegu teenida. Kromaatiko. Ausates pole aimugi. Kargobussi mehed on targad mehed. Tahaks teile väga anda õige vastusest 10 eurot. Mis asi on kromaatiko ja kus ta võib Tallinnas asuda? Ei tea. Millega tegu ei tea, aga ma arvan, et Tartus. Ei, see on Tallinnas. Kajuks ei ole Tallinna inimene. Kuule kuulnud ka. 10 eurot jäi seda puhku järele ja see lisatakse mälumängu fondi. Kes või mis on kromaatiko? Jäi vastuseta. No me natuke kartsime, et ehk see viimane küsimus jääb raskeks ometigi. Me lootsime, et kultuuripealinna inimesed võiksid seda teada. Mis asi on siis kromaatiko? Akustiline arhitektuuriteos. See on täiesti unikaalne idee, mille peale tuli nüüd siis see arhitekt koos kultuuripealinna tolleaegse juhi Mikko Fritsega, et kuidas panna kokku arhitektuur, üks huvitav idee ja siis heli. Ja siis nad leidsid, et oleks huvitav teha üks sellistest betoonruumidest kombinatsioon arhitektuuriteos, kus iga ruum kõlab erineval kõrgusel, just nagu iga klaveri klahv, to, to dies, re, re dies, mi, fa, fa dies ja nii edasi. 12 erineva kõrguse ja kõminnaga ruumi on siin. Ja siis nad hakkasid arutama, et kui selline teha, kus see võiks olla, siis jõudsid ühisele seisukohale, et kõige parem koht oleks laulu väljak ja mina olin rõõmuga muidugi nõus. Ühesõnaga, ta on majakujuline heliredel. Jah. Ta on ka välimuselt natukene, kui eemalt seda vaadata, siis sarnaneb natukene heliredeliga, kuigi me ei ole värvinud teda musta ja valge triibuliseks. Nüüd kui me lähme teise ruumi, näiteks la, siis siin üleval laes on kirjas, näed üleval on la dies. No ma ei tea, kas ma saan täpselt pihta, aga see peaks olema la dies. Järgne ruum on seal si. Kromaatiko on seega majake, mis asub Tallinnas laulu väljakul. Iga kromaatiko boks on ehitatud vastavalt helisagedusele. Kui suudate näiteks do noodi helisageduse do boksis välja ümiseda või laulda, siis hakkab do boks kõmisema. Kui ümiseta aga do boksis mõnd teist helikõrgust, siis boks kõmisema ei hakka. Tore majake laulurahvale laulu väljakul.